ngasi aigi channel asibu growth tawbada mateng pangki haina balai ikut lan thodi mikut lan salai maram aduna mateng pangbi khiba amadi pangbi khibi makhoi gi ming oina pallabada ahanbada Salam Monalisa Devi Ani Subada Salam Bitan Devi Ahum Subada Salam Krishna Piyari Devi Mari Subada Wainam Bidananda Singh Manga Subada Wahimbam Angan Puba Singh Karuk Subada Sinam Sanahenba Singh Amadi Tare Subada Wainam Aboy Singh Hairiba Miyoi Singh Sina Aigi Channel Asibu Nungsibiduna Amadi Yamna Chauna Mateng Pangbiki Maram Aduna Aigi Channel Ki Maikaidegi Tungi Punsida Harauba Nungaiba Tauruba Kudimak Mai Pakpa Ana Ayek Yaudana Punsi Nungsangna Hingba Oresanu Haina Mapuda Taunijari Amadi Aigi Matung Tarakpa Video Kudimak Mayamna Nungsibiduna Like, Share, amadi subscribe tawbiyu.